bonjour à tous les amis, je vous retrouve pour une nouvelle vidéo. Alors, on n'est pas en XP, on va continuer de grouper ancestral. J'ai un peu XP en Orcam. Un tout petit peu. Ton vidéo? Oui. Okidoki. Merci. J'adore les gens qui viennent me déranger en vidéo. J'adore ça. Ouais, bon, bah, j'ai un peu farmé en Orcam. Ce qui donne, oui, un bon level. Je crois qu'on était level 70, un truc comme ça. Ouais, j'ai gagné un peu le level. Donc là, on va continuer le repère ancestral spécial. Ouais, juste au plus. Tellement. Alors, on va finir la tête juste d'abord en trio. On finit la tête prioritairement. Alors, c'est clair. Ouais, j'ai enlevé le spéfeu. J'avoue, oh là, je peux tellement faire un plus grave. Mais je peux pas faire le plus grave. Sans folie comme ça. On adore les chiens hein, aussi. Ils font exprès de se mettre à aboyer quand je parle en vidéo. Là depuis tout à l'heure ils aboient pas, là bizarrement on est en vidéo, ils aboient. Ils le font exprès, c'est pas possible. Il y a un truc. Mais purée les chiens. Attendez. Le temps de refermer cette porte. Je pense que vu que la personne qui est venue me déranger a mal fermé la porte, elle s'est ouverte toute seule. J'adore ça. Calme-toi, s'il te plaît. On va sortir. Il faut que là il va pas crever, hein. Il va pas. Ok. Je vais faire ma tension azur. Lui il est là. Non, elle veut mettre. Premier tour de tension azur. Deuxième tour. Quatrième tour. Non, troisième tour. Quatrième tour. Ah non, mais là on va pas attendre. Et là, peut-être pas du tout, on va faire le tour habituel. Peut-être d'abord aller retourner de l'XP, ouais. Peut-être d'abord me remettre le bonus. Peut-être. On toutes les quêtes. On va avancer là dans le repère ancestral.
J'adore mes chiens, j'adore ça, vraiment. J'adore quand ils se mettent à aboyer en pleine vidéo, vraiment, c'est un peu plaisir. Ah non mais je vous jure, ma thune elle monte à des niveaux. Oh mais je peux pas. On s'entend. Mais oui, mais... Tu le fais exprès, là? Mais arrête de m'embêter, putain. Ouais, faut que j'aille vraiment faire un effort, moi. Ah non, mais là, je me suis lancé un défi, mais là... Un noir, level max avant la fin de la scène, on est mardi. Ok, le level max c'est 1 des 9, il me manque 11 levels. J'y suis presque. Mais c'est un défi de merde. Vraiment, pourquoi je lance des trucs comme ça? Il y a des moments où je me demande si c'est parce que j'aime bien me faire souffrir ou pas. Oh, vraiment, il y a des moments où je me demande. Alors... Ouais, Brune fraîche. Alors, ça peut être long. Là, normalement, vous voulez, on va faire le rond-plan. Alors, le légendaire Astalos. Ah non, mais vraiment, si vous avez fini le jeu, je sais les quêtes de fou, c'est un plaisir de l'avoir, l'Astalos. Ouais, bon, plaisir. Et alors, vous me mettez full foudre. Donc, qu'avec le jet de foudre, et vous arrivez à me mettre une attaque technique, vitesse et force au moins, alors là, c'est une machine de destruction. Vraiment, vous gardez absolument cette tension à jour parce que c'est dans les précédents de la calotte. Et vous avez un monstre. Alors, normalement, Kate n'est pas censé utiliser. Il m'attaque pas. Ouais, je fais de la coupette, en fait. Oh, je calme pas, donc là. D'ailleurs. Alors, attention à vue. Là, c'est pas grave. Premier tour de tension à vue. Deuxième tour de tension à vue. Troisième tour à vue.
quatrième, je vais déclencher. Bon bah, comme. 決めた Oui, oui, là, c'est bon. Mais, pourquoi j'ai pas possible? Non, en fait, je comprends,やあ dans le tas, hein. 畳みかけるぞ Et là aussi, il va attendre. C'est un peu plus intéressé. 強いな Je mettrai. Ah non, je trouvais. Moi, c'est un jeu extraire. Mon story en ce moment. Estomac, il m'en manque 4. Normalement, t'as une. Ok. Est-ce que ça va bien? Ça va peut-être à péter, je crois pas. Je crois qu'il y a un seul soirée. Oh, c'est une tête. Estomac était fait. Au genre, le monstre. Bonjour. Je m'appelle Henri. Et j'aimerais bien pour l'émission Mag. Ça fait de la vitesse quand même. Ça fait de la vitesse. 悪い Ça fait de la vitesse, non, c'est une attaque. Ça va faire. Il est paralysé déjà, c'est intéressant. Je vais le suivre. Par contre, il faut en peu. On balance la sauce, mais alors là, c'est bon. Ça fait de la part, je crois. Alors, on fume la vie, on va faire... L'astologe die, l'astologe die. L'astologe die. L'astologe die pas. 決めた Je fais un peu de la caille. Oh. Ah là, bien. Ouais, au moins une thune en fait. Ouais, やあ la tête c'est beau. L'estomac quand même. 次を狙え ここからだ任せろ Pas pas mieux en fait, voilà. Oh, c'est vraiment. L'estomac et tout. On fait
Oui, pour une petite raille, ça va. これが絆の強さってやつか。 On économise des tours. Alors, les têtes, c'est fait normalement, voilà. Sur les estomacs. Ouais, j'ai l'impression. Alors, il y a deux contrôles avec ça. La Stallone, bien sûr, on le prend. J'ai atteint une vidéo. Bon bah bah. Il n'y a rien, comment tu peux pas voir le... Allez, c'est fini, on a deux gars. Là, le but, c'est juste d'aller. Moi, je vais écrire bêtement. C'est une erreur. Même là, je vais en parler. Regarde, il prend tous les coups de la planète. Qu'est-ce que ça vaut? Là, il doit pas le continuer. 聞いてるぞ。 Ouais. On va essayer de faire partie de ça. 集中を切らすな。 Juste ce qui m'intéresse. D'accord, ça m'intéresse pas. 強いな。 Oh, c'est juste la partie qui m'intéresse. Coup de grâce, hein. Là, ça va être juste que je peux mettre un peu. Alors, vitesse, on fait ça en monstre technique. Et je me en donner un cœur pendant le speed. Justement. Bien. Sur la zone 7, on va être bien header, tellement mal dans ce jeu. Je te pardonne tellement pas. Tu prends un kill, on rend histoire. Le seul truc que tu veux pas te prendre, c'est un critique. 狙い通りだ。 Oh, il est toujours sûr. Insecte. Je sais pas c'est quoi le plus dangereux, hein. Un insecte. Non, mais vraiment. Moi, un monstre. 集中しろ。 Non.
Je vais aller défiler devant mes yeux, les gars, vraiment. Les deux en fait. Quoi? やっ Allez, non. Oh, il est comme ça. 聞いてるぞ Pour ce truc que j'ai pété. Allez, coup de grâce, merci. これが絆の強さってやつか Il a encaissé. Allez, ouais. Je galère sur un combat alors. Hein. Deux épreuves, ça fait 30 ans. Faire, ouais. On va aller coup de grâce. Alors, il y a un puncho avec la. On peut dans lui rendre coup de grâce. Et c'est l'autre qu'on va pas coup de grâce. Ou on fait juste la queue puis on coup de grâce. Non, il y a des glaives. Non. Pour ceux qui sont les glaives. Là, coup de grâce. 勝った Ah, な attends, je vais faire mes XP. C'est un détail, mais mon profil quand même pour armer l'XP. Je regarde le temps, c'est souvent quand même. Là, il y a un glaive normalement, donc ça va me manquer un combat pour là parce que je connais un combat qui me rapporte 2 estomacs et là il va me manquer 2. Ouais, si on peut s'arranger pour le qui tombe c'est bon, c'est gagné. Alors donc tonnerre, tu peux parler. Il va faire ça. Non, c'est tout. Ah, bah, pas grave.畳みかけるぞ Je peux même avoir un peu plus rentable. 当然の結果だろ Alors, il m'a manqué vraiment bon, voilà. J'ai lui qui m'a passé. Ah oui, tiens. Alors, il a un escouade. やっ Beaucoup de grâce pour les gens là. Et là. Voilà, allez. Oh non, t'as pas mis. Je vais prendre très bien. C'est bien, non. Joue. La première fois, on va le
Bien. D'où un truc que super. Les dégâts que ce net en fait. Allez, ils enquêtent dedans. Les critiques ne pardonnent pas, c'est un vrai de... Et moi, je vais pas pardonner. Là, franchement, je pardonne pas, je pardonne pas. 畳みかけるぞ Là, par contre. Il va pas d'accord avec ce que je fais. 当然の結果だろ Ouais, la vidéo est très rapide. Alors, normalement, on va qu'il là, mais ça. Alors, la dernière estomate, ça sera. Ça sera la 27, mais en même temps redouté. En bord de Z zone. Minutes. Voilà, avec deux semaines, mais bon. Même si. Bien en fait, je vais savoir quelle partie où il fera plus de dégâts. L'intérêt, genre, c'est pas plus de rien. Moi, je vois le bête, ok. Il est critique. Je pardonne. Ah. Point critique, tellement que c'est pas tant violent.狙い通りだ Alors, 当然の結果だろ une fois ça il ne sera plus qu'un estomac à péter, ça. Il peut être dangereux. Il peut être dangereux quand même, mais bon bah. Non, ouais, je fais quelqu'un. Bon, tout ce qu'on va faire. Alors. On va attaquer ce peu.
通りだ Voilà, c'est bon. Voilà, de grâce. これが絆の強さってやつか Alors, est-ce qu'on peut pas faire un masterclass, finir ça? Voilà, c'est juste ça. Avoir le film d'arrêt. Non. Ça aurait été magnifique, mais à ce que je vois, le jeu est pas si sympa que ça. Bon, bah, Zone 7, c'est pour le prochain épisode. Ouais, on verra. Bon, c'est pour moi. J'aime pas, là, on va finir la vidéo. On va rentrer dans la zone 7 et même téléphone, je la redoute tellement, l'épreuve qui suit. Ah non, l'épreuve qui va suivre, je vais la redouter. C'est mon épreuve que je redoute. On va pas faire de folie, on se regarde. Oui, je tourne. Je tourne putain. Je tourne parfois. Ah d'accord. Et vous voyez ce qu'on a à faire pour le vrai. À la prochaine, tout le monde.